tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup, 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 tiup. Felicia saja, Felicia saja. Mau cerita sih 1, 2, 3 Lagi, tiup. Kasih kuat. 1, 2, 3 Tiup. 1, 2, 3 1, 2, 3 Tiup. 1, 2, 3 Tiup. Cepat. Lagi. Bantu tiup. Bantu tiup. Bantu tiup. 1, 2, 3 Yeay, tiup. Yeay!